to your children, con Dios y con sus hijos, and especially to one another. y especialmente uno con el otro. The Bible gives a beautiful description of the highest love. La Biblia nos da una descripción del amor más elevado. And I see that you have those words lined on each row of the seats here. Y yo veo que ustedes tienen esas palabras en las sillas, en la primera fila aquí. Here's what 1 Corinthians 13, verses 4 through 8 says. Eso es lo que dice 1 de Corintios capítulo 13, versos 4 a 8. Dice, Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud. love is patient. El amor es sufrido, es benigno, el amor no tiene envidia, el amor no es jactancioso, no se envanece. It does not dishonor others. No hace nada indebido. It is not self-seeking, it is not easily angered, and it keeps no record of wrongs. No busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor. Love does not delight in evil, but it rejoices in truth. No se goza de la injusticia, mas se goza de la verdad. It always protects, it always trusts, always hopes, always perseveres. Todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. Love never fails. El amor nunca deja de ser. And Wilman and Karina, as you continue in your love for God, for one another, and for your children, Y Woman y Karina, mientras ustedes sigan en ese camino, amándose uno al otro, amando al Señor y claro, amando a sus hijos, you will always find blessing, and you will be a blessing to others. siempre hallarán bendición y siempre será una bendición para otros, As you already are. como ya son. Would you please face each other and hold hands? Por favor, enfréntese y dense las manos. Wilman and Karina have written their own vows this evening. Woman y Karina han escrito sus propios votos en esta. So listen carefully. Escuchen cuidadosamente, por favor. Wilman, will you please share your vows with Karina? I have to write it down because That's all right. it was a long story. Uno tuvo que escribir sus votos porque de verdad es una historia larga. Bueno, yo me voy 25 años atrás y me doy cuenta de que Dios tiene un propósito. I look back 25 years and I realize, of course, that God has a purpose Para todo en la vida y por eso tenemos que dar gracias a Dios por todo, aun por las cosas más insignificantes que nosotros creemos como seres humanos. God has a purpose for everything in life, and we must be grateful for all things, even the most insignificant things amongst our humanity. Le doy gracias a Dios por crearnos de la forma que nos creó. Por ejemplo, nosotros por medio de días tenemos que comer. Gracias a eso conocí a mi esposa cuando salí a almorzar. Es una historia larga, claro, no voy a hablar de eso. I thank God for creating every aspect of our lives. For example, the fact that we are sustained by meats. And in fact, I met my wife while on a lunch break. I'm not going to go into all the details, but that's the sum of it. Bueno, también me acuerdo lo románticos que somos cuando conocemos el amor de nuestra vida, y yo le escribí un poema a mi amada hace muchos años. Okay, I do, however, acknowledge how romantic we can be when
when we behold and look upon the love of our lives. And for that reason, I wrote a poem to my beloved. Y dice, Karina, cuánto te quiero si nunca te he olvidado, porque eres para mí como un sueño dorado. Eres como son las rosas de un jardín, de una casa hermosa, que al despertar en la mañana son más hermosas. I don't want to do damage to that point by translating it in English, but I'm going to give it a shot. Oh, Karina, how much do I love you? Our love can never be forgotten. You are as a golden dream, as roses in a garden, our love unforeseen. As the morning arises, our garden awakens more beautiful. Every minute the sunlight makes it. Pero esta noche yo vengo a pedirte a mi amada algo importante que quería pedirle hace muchos años. But this evening I have come to ask my beloved something that I wanted to ask her many years ago. Karina, hoy es el día en que debo hacerte la promesa más importante de mi vida. Karina, today is the day in which I will make the most important promise of my life. Bien, me comprometo a amarte, a cuidarte y comprenderte cada día que estemos juntos. I promise to love you, to take care of you, and to understand you every day of our lives. Bueno, en realidad eso de tener buenas ideas para el fin de semana, o sea, eso en realidad no es difícil, lo hacen todos los novios, mayormente. This is something that is really not that difficult. I mean, this is what all boyfriends do, or men who are about to get married do, say. Pero yo quiero prometerte algo más. But I want to promise you something even more, greater. Me comprometo a abrazarte cuando las cosas se pongan difíciles y a color de hormiga, como dicen en la República. I make a commitment. I make a commitment to hug you, to embrace you, even when the things are so difficult, even those things that are just truly extraordinarily challenging. Me comprometo a escuchar lo que tiene que decirme, de tomar cuenta tus puntos de vista y tener buenas ideas para el fin de semana y respetar tu gusto para ese And I promise to listen to you. I promise to take into account your ideas, including those ideas that you have in store for us, even on the weekends. I will listen to those ideas. A estar allí para enseñar a nuestros hijos y compartir todas nuestras ideas y responsabilidades, sobre todo admitir cuando me equivoco para intentarlo nuevamente. I promise to be there. I promise to help teach our children and to have them share in all of our responsibilities. I promise to admit it, to fess up when I make a mistake. Te prometo que intentaré llevarte flores aunque no sea primavera. I will make every effort to bring you flowers even when it's not springtime. Que estaré presente incluso cuando no pueda verme y que procuraré cada día una razón más para mantener vivo nuestro proyecto. And I promise to be there even though you may not see me. I promise to be there, and I will find a reason each and every day to keep alive that project, that main purpose of our relationship alive. Te amo y estoy profundamente orgulloso y feliz que acepte seguir siendo mi esposa. I love you profoundly, and I am deeply proud that you will once again accept and continue to be my wife. And now, Karina. Ahora, Karina, por favor.
my love. Han sido 25 años, 5 que estuvimos conociéndonos. It de really- de casado. It really has been actually 25 years, 5 years getting to know one another. Y mucho más de la mitad de los años que tenemos hemos estado juntos. More than half of the years that we have been living, we have been living them together. Me estás prometiendo tantas cosas que tú lo has hecho siempre. You are promising me things that you have been doing always. Siempre me has amado. You have always loved me. Nunca ha habido dudas de tu amor. I have never doubted your love. En los momentos difíciles en que pensaba que no podíamos seguir, Even in those moments so difficult, those difficult moments when I thought that perhaps we couldn't move further. y cuando acudía a personas que nos conocían, amistades cercanas, When I went to people that I knew, close friends, decían que era imposible, que tú me amabas demasiado. they said to me, impossible, you love me too much. Pero yo no conocía ese amor, But I really didn't get to know, I didn't understand that love. ese amor incondicional That unconditional love que solo viene del Señor. that only comes from the Lord, Tú lo conocías, you knew that sort of love, pero yo no. but I didn't. Y no fue hasta que conocí a Jesús And it wasn't until that moment when I began to know Christ, es cuando empecé a entender that's when I began to understand lo que era amor verdadero, what is really true love, independientemente de cómo nos sentimos regardless of how we feel, o lo que nos hacen or regardless of what things may be done to us, o lo que no nos gusta, or things that we don't like. pero siempre nos decidimos por el amor. But we always decided to continue in love. El amor es una decisión, lo he aprendido I have learned that love is a decision, y lo he puesto a prueba porque el Señor es fiel. and I have put that to the test because the Lord is faithful, Y Él me ha demostrado and He has shown me que cuando tú decides amar, that when you decide to love, no importa cómo la persona es o lo que no te guste o te disguste, no, it doesn't matter how the person is acting that moment, or what you like or what you don't like. Él hace su parte, He does His part. que es transformar corazones. He transforms hearts. Muchas veces yo sentía que no íbamos a poder, que no íbamos a llegar a donde estamos hoy. Sometimes or many times I thought that we weren't going to reach where we have reached today, where we are right now. Y después que empecé a conocer al Señor, And when I began to know the Lord, yo empecé a orar para que te cambiara. I began to pray that the Lord would change you. Y no fue hasta que yo empecé a orar para que me cambiara a mí. And it wasn't until I began to pray that the Lord would change me.